Apakah manusia bisa terbang seperti burung? Untuk bisa terbang, tubuh kita harus memiliki tulang berongga seperti burung dan otot dada yang lebih besar dari seluruh tubuh bagian atas kita. Sayap kita pun harus melebar lebih dari 6 meter, bahkan lebih lebar dari sebuah mobil, hanya untuk mengangkat tubuh dari tanah. Tapi terbang punya resiko. Semakin tinggi kita terbang, udara akan semakin tipis, membuat setiap tarikan napas terasa berat. Otot akan membakar energi begitu cepat hingga kita perlu makan hampir tanpa henti untuk terus mengepakkan sayap. Dan ketika badai datang, itu bisa menjadi jebakan maut.